Ils se sont promis l'éternité. Ils se connaissaient depuis l'enfance. Avant même de comprendre ce qu'était l'amour, ils en vivaient déjà la promesse. Une promesse murmurée dans l'innocence, mais scellée quelque part plus haut que leur propre cœur. Dans un quartier oublié de la ville, là où la poussière s'accrochait au mur comme un souvenir tenace, Amadou et Mireille grandissaient côte à côte. Les maisons, construites de briques et de brocs, semblaient fatiguées par les années, tout comme les adultes qui y vivaient. Pourtant, au milieu de cette pauvreté silencieuse, deux enfants riaient encore, portés par des rêves trop vastes pour leur réalité. Ils n'avaient presque rien, mais ils avaient l'essentiel. Et sans le savoir encore, ils avaient Dieu pour témoin. À l'école, ils partageaient le même banc usé, gravé de prénoms oubliés. À la récréation, un seul morceau de pain suffisait pour deux. Et quand la vie devenait trop lourde pour leurs jeunes épaules, ils partageaient aussi le silence, ce silence profond dans lequel naissent souvent les prières les plus sincères. Très tôt, la vie leur a montré son visage le plus dur. Amadou n'eut pas le luxe de l'insouciance longtemps. Son père tomba malade, cloué au lit par un mal que personne ne savait vraiment nommer. Sa mère, usée par le travail et l'inquiétude, luttait chaque jour pour maintenir la famille debout. À peine adolescent, Amadou quitta l'école. Non par choix, mais par devoir. Avant de partir travailler chaque matin, il s'arrêtait souvent quelques secondes, les yeux fermés, murmurant « Seigneur, donne-moi la force de tenir aujourd'hui. » Mireille, elle, vit son monde s'effondrer autrement. Les disputes à la maison devinrent des tempêtes quotidiennes, jusqu'au jour où sa famille se brisa définitivement. On décida qu'elle partirait vivre loin, chez une tante sévère, rigide, qui croyait que l'amour était une faiblesse et que les rêves ne servaient qu'à décevoir. Mais le soir, seule dans sa chambre, Mireille priait en silence, demandant à Dieu de ne pas lui enlever l'espérance. Ce jour-là, ils se sont dit au revoir sans vraiment comprendre ce que cela signifiait. Mais dans leur cœur, ils confièrent leur séparation à Dieu, comme on confie un trésor fragile. La distance les a séparés, mais jamais leur cœur. Ils s'écrivaient quand ils le pouvaient. Des lettres simples, parfois maladroites, souvent tachées de larmes ou de poussière. Amadou racontait ses journées épuisantes, Mireille décrivait ses nuits solitaires. Quand les lettres se faisaient rares, il restait les prières. Chaque soir, chacun de son côté, ils murmuraient le même souhait au ciel. « Seigneur, si c'est ta volonté, permets-nous de nous retrouver. » Les années ont passé, lourdes et impitoyables. Amadou a connu l'échec, les promesses non tenues, les portes claquées au visage. Il a dormi affamé, travaillé sans être payé, espéré sans jamais se plaindre. Quand tout semblait perdu, il s'accrochait à sa foi, convaincu que Dieu n'abandonne jamais ceux qui persévèrent. Mireille a affronté les moqueries, les regards méprisants, les propositions faciles qui promettaient une vie rapide au prix de sa dignité. Elle a douté, souvent, mais elle refusait de trahir ses valeurs, convaincue que Dieu honore la fidélité du cœur. Autour d'eux, on se moquait de leur attachement. On leur disait que l'amour ne nourrit pas son homme, que la vie réelle écrase les promesses d'enfants, que le temps efface tout. Mais ils ont tenu bon, parce qu'ils croyaient qu'un amour confié à Dieu ne se perd jamais. Le jour de leur retrouvaille n'avait rien d'extraordinaire. Pas de musique, pas de fleurs, pas de discours. Juste un regard qui s'est accroché à un autre, un silence suspendu, puis des larmes incontrôlables. Ils avaient changé. Le temps avait marqué leur visage, durci leurs mains, épaissi leur cœur. Mais au fond de leurs yeux brûlait encore la même lumière, celle d'une promesse préservée par la foi. Ils ont décidé de reconstruire. Ensemble, et surtout avec Dieu au centre. Pas à pas, pierre après pierre. Ils ont travaillé dur, chuté souvent, recommencé encore. Les jours de découragement étaient nombreux, mais ils priaient ensemble, se relevaient ensemble. Chaque épreuve devenait une confirmation que leur amour était béni, plus fort que la misère, plus solide que les blessures du passé. Le jour de leur mariage, le ciel était clair, comme s'il voulait leur rendre justice. Mireille portait une robe simple, cousue avec patience et amour. Amadou, debout devant elle, tremblait en la voyant avancer. Avant de se dire oui, ils fermèrent les yeux un instant, remerciant Dieu pour le chemin parcouru. Quand ils ont échangé leurs vœux, leur voix tremblait, mais leurs paroles étaient ancrées dans la foi. Nous avons grandi dans la douleur, mais nous avons choisi l'amour. Nous avons marché dans l'épreuve, mais Dieu a guidé nos pas. Et aujourd'hui, devant lui, nous répondons ensemble. Ce jour-là, ils n'ont pas seulement célébré un mariage, ils ont célébré une alliance. La victoire de deux enfants pauvres devenus des adultes courageux. La victoire d'un amour protégé par la patience, la prière et la fidélité. Parce que parfois, malgré tout, quand deux cœurs marchent avec foi,
L'amour gagne, et Dieu bénit.